Нарық салынған ғой. Дай бір. Болды, болды, болды. Рахмат, рахмат. Қату-қаты. Құқмыш. Не оқшы болды? Мынандай лакомка шоколадты тауып алдым магазинге барсам. Бұны көріп алып, өзінше де бақыттымын десеңер, неге дегенде. Жаштығызда ұшындай лакомка шоколадқа өчөшіп қалған білейік, білбейім. Айтор талашып жетілік. Анан кейін азыр көріп алып, өзінше де сүйініп отырмын. Ошо айтып қояйын деп келдім.